Seneta wa kaunti ya Vihiga, Godfrey Osotsi, nĩwaandĩkĩthya statement kũla kwĩ maovisaa ma kwĩka ũkunĩkĩli wa isalũ kana DCI mbungenĩ kũatĩanĩa na kũvithũkĩwa kwake nĩ mbũlĩli kũya Kisumu. Atĩanĩe na atongoi ma ngalĩko ya Linda Mwananchi, ũmũnthĩ Osotsi nĩwenda kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa mĩtũkĩ kwa ala manatwaĩĩsye kĩko kĩĩ. Ngavana wa kaunti ya Siaya James Orengo ayasya kana moti ĩanĩe nĩ ũndũ ũkunĩkĩli ũtwaĩĩw'e. Mwaka Mweũ nĩ mũandĩki witũ. Seneta wa kaunti ya Vihiga, Godfrey Osotsi, atĩanĩte na ndongoi ingĩ sya ikundi la Linda Mwananchi, nĩwavika maovisinĩ ma maovisaa ma kwĩka ũkunĩkĩli ma DCI mbungenĩ nene kũandĩkĩthya livoti ũndũ wavithũkĩiwe nĩ mbũlĩli e mũkawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Kisumu. Ndongoi ithi sya ikundi yĩĩ ya Linda Mwananchi siinena na andĩki ma maũvoo nĩsyaweta kana silikalĩ nĩyo yĩendee na kũkwata mbau maũndũ ma mbũlĩli kũvithũkĩa ene nthĩ kwa kũema kwosa matambya ma mĩtũkĩ ma kĩ-mĩao kwa ala meũkwatĩkana maitũmbũũtha mũuo wa mwene nthĩ. The government has condoned goonism in the country, and everywhere the president is going, people are assembled, goons are assembled. I have a personal experience of that. And the highest office in the land has not spoken about this incident in Kisumu. So we want to continue to ask that the person behind the goons themselves must be also brought to record a statement, if not arrested, because he is known and the weight of evidence is there. Atongoi aa nĩmakũlya silikalĩ kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũmina ũvungũlu wa mũuo na ũla ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o kumana na mbũlĩli kwĩthĩwa syĩ na ũthasyo wa kũtwaĩĩsya syĩko sya kũvithũkĩa ene nthĩ. And we want to ask the government, we want this nonsense of goonism to end. And we want it to end forever, because we cannot see how our people can be harassed. Anywhere they go, you get that goons are there following them. Unaona vile wanaharibu mikutano. And we want to ask the government to stop backpedaling, to stop shielding hooliganism. We don't want Kenya to go the Haiti way. The government is supposed to protect the citizen. We need to wake up feeling free and comfortable to walk anywhere in this country. Ikundi yĩĩ ya Linda Wananchi nĩumbũla kana mayĩkĩa kũendeea kũneena na ene nthĩ, na vala mavanĩe ũtwaĩsya mbũmbano sya kĩũteti kaũndinĩ ya Nakuru matukũ 19 na kaũndinĩ ya Kisumu matukũ 26 mwai ũũ wa kana. We thank the people of Kisumu for bringing out the names of all these people. Wait for us on 26th of this month. We will be there to join hands with the people of Kisumu to ensure the democracy of this country, as it has always been the spirit of Baba, that everybody speaks his voice. And we want to assure the people of Kisumu that upendo ile wanatuonyesha, tunakuja 26, we will be there to stand with them na to condemn hii jambo imetendeka, tukiwa pamoja. The 26 itakuwa mbaya. Kisumu. Tunadonjo. Itakuwa mbaya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ.